Awe ta un dia grandi pasobra mi cuatro studiantenan a bay België 4 luna pasa y e ta un experiencia pa nan hopi grandi. Tin nan cu nunca a bay Europa ainda of cu a bay un pais echt leu for nan famia, dus mi ta hopi orguyoso di nan pa wak cu nan a bay, cu nan a logra nan meta, cu nan a bay bon, evaluatie nan a bay bon tambe. Nan haya hopi experiencia einan na Europa cu nan por usa bek aki nan den nan trabou na hospital of den futuro ora cu nan ta bay traha como profesional. Dus esey ta un experiencia hopi nice mi ta haya y mi ta kere cu e ta bon pa nos keda sigui haci cu nos studiantenan den futuro. Manda nos studiantenan afo pasobra nan ta wak experiencia y nan ta haya e experiencia aki ta bay ta algo cu nan por bay cune pa semper, nan ta bay lubida nunca mas. Y tambe nan mi ta haya nan hopi mas mane mas volwassen, mas mature nan a bin bek tambe. Esey tambe nice pa wak tambe y mi ta spera cu ta deseando tur cos bon, pasobra djis ki awor nan ta bayendo pa final y djis ki ta bay ta e diplomering cu nan ta bay tin nan diploma den man. Stage na België. Mi ta bezig verpleegkundige. Mi ta den vierde jaar ook na EPI. Maar we stage na UZ Gent, un hospital grandi na België. El a bay bon. M'a siña hopi. Bo proba, ja, diferente cosnan compara aki na Aruba. E ta tiki dificil, ja, fo'i cas, osea, mama cu papa no t'ey, pero el a bay bon, si, el a bay bon, el a bay bon. Tur un experiencia super nice pa por haci na België pa stage na e ziekenhuis UZ Gent. Otro manera nan, full un otro cultura, siña hopi cos nobo, otro protocol nan, dus e ta super nice. Mi ta un studiante di Colegio EPI cu a bay stage na Universitaire Ziekenhuis na België, na Gent. Cu tabata un super bon experiencia y nos por a wak e diferencia entre con hospital di Aruba ta traha y con hospital di België ta traha. M'a bay België pa stage verpleegkundige den UZ Gent, universitair. Mi experiencia ta hopi bunita, m'a siña hopi, tin diferencia entre con nan ta traha y con nos ta traha aki nan, anto e ta bon cu nos por share e experiencia di dos diferente hospital. Como ODEA nos ta supermente contento cu e logro aki di studiantenan cu a acepta e coraje pa bay y experiencia y siña hopi di un otro pais, den caso cu België. Nan ta marca historia como e prome cuatro studiantenan cu a tuma e reto y bay pe y logr'e. Nos ta desea nan hopi exito den nan carera, den nan reto final pa nan opleiding y nos ta spera cu esaki ta e comienso di un porta, danki na Erasmus Plus, cu mas studiante por haya oportunidad aki di experiencia loke cuatro studiantenan aki a experiencia. Ja, we ta nos aki pa recibi nos studiantenan cu bay loop stage na België. Anto, esaki ta un experiencia grandi pa nan. Nos ta prome biaha cu nos ta mandando cuatro studiante bay stage afo internacionalmente. Anto, nan bay stage na un ziekenhuis, caminda cu nan por haya mas ervaring tambe den parti di enfermera, enfermero, dus parti di ja, mas parti di health and care. Anto, nan bay completa nan 5 luna eigenlijk largo nan bay stage nan pa haya experiencia cu België ta traha. Y tambe cultura di europeo, dus con esey ta bayendo ayanan y tambe vergelijken cu Aruba y afo con esey tambe. Y asina engrandece tambe nan conocimento como toekomstige verpleegkundige aki na Aruba tambe. Pero den caso aki, aparte di docente di enfermeria, mi tabata begeleider durante e stage den exterior na België. Mi funcion eigenlijk tabata pa con ta bayendo cu nan ayanan. Mi mes tabata na maart serca nan pa nan tussenevaluatie. E tabata un experiencia pa prome biaha pa EPI cu nos ta manda studiante di enfermeria na België. Maar e studiante mes a bisa, e no tabata facil, pasobra nan no bay cualkier ziekenhuis, nan bay un hospital di universitair y esaki nivel un tiki mas halto, dus nos mester a adapta cierto cosnan, pero e no tabata imposibel. Y back despues di wak atras back aki 4 luna, nos por bisa nos studiantenan tabata exitoso, nan a siña hopi y intercambio mi ta kere awor nan ta cla pa e ultimo parti cu nan falta.